Ho fatto posto ai miei pensieri Spostando quelli vecchi Ho capito che non c'eri Che non mi appartenevi Qui non ti appartenevo Succede troppo spesso Ciò che è finto sembra vero Ma è solo riflesso Stessa destinazione Ma diverso treno Lacrime ghiacciate Qua fa freddo ma non tremo E subire un abbandono Fa parte della vita Non servirà il perdono Per curare un'altra ferita Che non mi farà male Perché pesa le parole Quel ti amo sussurrato Era come neve al sole Di tutte le attenzioni Di tutte le passioni E' rimasto solo un vuoto Riempito da due nomi Non ci sto male più a pensarci Neanche prima E forse queste rime Sono solo di autostima Ma in fondo cosa ho perso Qualcosa senza senso Non è mai stato puro È stato solo grezzo Dio mi aveva chiesto Cosa ero disposto a fare Per una donna Al fianco da mare Io e te eravamo Una meteora Se me lo chiedevi Io rispondevo Mette ora È finito qualcosa Che non era mai iniziato È finita così Né vincitori Né perdenti Ti ho regalato Una parte di me Con la bandana Che ti ho dato Tu sei col sorriso Io sono senza denti